środku będą. Czekaj, już odpalam. Kurwa, jak wychodzą z każdej strony. Ruchy, wyeliminuj wroga! Już to odpalam. Pamiętaj o treningu, chcemy być z ciebie dumni! Kurwa, w środku nam się rozpuścił. A, kurde. Tyle. Trzeba ich tam rozwalić z środka. Tyle ich tam wlazło. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Ach, cholera jasna. Kurde, gnoje się kampią. Ruch na ulicy! Kurwa, słabo to się je dzisiaj. Kurwa mać. Nie wiem czemu, jak kurwa mam. Czy przez imprezę, czy co kurwa? Wejdę na imprezę kurwa i... chujowo się gra. Też co zauważyłeś, jak jesteś na imprezie, to się słabi gro? No tak to kurwa coś... Poznałem zobaczyłem właśnie tak. Kurna. Granate geworfen! Ajajajajaj. Tam chuje w dokach siedzą. Schmeiß eine Hauptgranate! Kurna, nie umiem go trafić, ej. Kurwa. Nie to już. Ale ja tam mam pecha. Normalnie... Kurwa, wygląda silver nie włączył. Kurwa, nie tylko pinąłem. Co za debile. Mało No. no. Tam trochę, może dojdziemy jeszcze ich. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Nadciągają wrogie myśliwce, wycofać się! Kurna, na 4 żech się wbił. Ej, na 4 żech się wbił. Dawajcie, dawajcie panowie, dawajcie, tam jeszcze nie dostajczymy. Kurna.
porażka. Ajajaj. Trzymaj, a wylądujecie Niedobrze, w niedobrze, niedobrze, niedobrze. Na widoku! Ulica! Co to jest za broń właśnie, co ten gościu ma? A to jest broń. Kurwa, ja musisz... Na początku już zostajesz się chyba. No, ja ci powiem. A ty masz prestiż już, ja? No, drugi chyba już. Drugi, no. Drugi. W czym mogę panu pomóc? Dzień uzupełnień? Ta broń się nazywa, proszę ciebie. Zamówienie zatwierdzone. To właśnie MP40 chyba. Mam czego potrzebujesz. Nie, sorry. Christian? Mhm. Tak, chyba tak. A zaraz to MP40, zobacz sobie tu. Ja właśnie mam do Remi jedynkę. MP40, no potem sobie to zobaczę. Potem sobie to oblukum. No, 7 granica, 7. W Polsce na razie musi się osiedzieć, Mhm. kurde. Ciężko w Polsce. Oj, ci powiem, kurde. Nie ma lekko, co? Nie ma miodu, nie ma lekko, no. Deathmatch tak, drużynowy. kurwa. Wyeliminuj drużynę Tak, wroga. sam. Strzelać i manewrować! Trzeba robić i tyle. i nie udali. Klatka schodowa! Kontakt! To nasza chwila chwały! Szerma! Chyba go mam! Ruch na ulicy! Dawaj, dawaj. Ach, kurwa. Kurna, na granat wleciałem, no ja pierdzielę. Ale już nadziałem się na nich. Kurwa, on cały ten. Ale ja wiem, Wymanewrowali! Piechotę koło Shermana! no panowie, dawajcie, już 7 kurwa mam. Co ty mi tam sam piszesz? Co ty mi sam piszesz? Kurwa. Dobra. Fuck, skąd mi? Aha, tam był. No to wcześniej pisałem ci. Co? Teraz nie pisałem, wcześniej pisałem ci. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Dobra, lecimy z tym tematem. Kurwa, te pułapki naprawdę wkurzają mnie te pułapki. Ruch przy ciężarówce! Wkurwiające są. Kurna, idę jakiś karabin maszynowy wziąć, bo... No leki nie dałyby się. Nie ma sensu. Chyba go mam! Jebno z góry. Padł!
to tutaj nie zajebał. No nie wierzę w to. Jak to możliwe? Kurwa, teraz. Idealny strzał! Potrzebuję ognia zaporowego! Są! No, no, no to wszystko. A, snajperzy. Najpierw Nas granaty! to kurwa synko. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Ciężarówka! Dobra, tam trzeba w tą w miarę iść tutaj, bo jest wszystko obstawione, kurwa. Kurna. Fajnego jednałem. Jeden cię ma. Mamy radę jeszcze może. Leci! Zrzucam bombę Azon! Ruch! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Zwiad szuka celu! Nadciągają Dobrze, wrogie Nenek, myśliwce! dobrze, dobrze. Tutaj w chuj od jakby tu było. Snajper. Nie wiem, aha, tu z samolotu nas dobił. Tu nas z samolotu dobił. Ajajaj. No, przegramy tak, kurwa. Tak to było. Kurna, z drugiej strony mnie ściągnął. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Kurna, Ojej, nie trafiłeś. Bierzcie rannych i wracajmy do punktu dowodzenia. no nie było źle. Czwarty. Nie ma źle, nie ma źle. Muszę sobie jakiś karabin ustawić. Ale jak się słuchawki próbowało? No, w porządku. W porządku ci powiem. Otoczenie wygłuszają. Ale... nie wiem, jakby ci to powiedzieć. Może w dźwiękach bym musiał bardziej ustawić, żeby były kroki wyczulone, wiesz? Ale fajnie, fajnie. Fajnie chodzą. Ja sobie kupiłem jakiś czas temu słuchawki takie jak Malemi. Kojarzysz, takie bezprzewodowe na No. USB do Sony na PlayStation? No, ja jestem z tych zadowolony, powiem ci szczerze.
O kurwa. Ale trafiłem czapkę. Oni tu kurwa ten hełm zajmę. Ja pierdolę. Ciekawe czy zdążę. O kurwa, rozumiem. Ja pierdolę. Drogie takie słuchawki Renzona w Polsce? No, na Allegro są tańsze. Mnie akurat wyszły 340 zł. Media Expert. A, to spoko. No, tyle samo moje kosztowały właśnie. Też tam, zastanawiam się nad Ryzenami, kurwa, czy... No tymi samymi maszyny, co ty masz, nie? Ale tak mówię, kurwa, biorę to bezprzewodowe. Bez na kablach mnie wkurwiało już. No tak to podładuję, kurwa, i chuj tam. Pamiętaj o treningu. Chcemy być z Ten ciebie kabel się dumni. nikogo nie ciągnie. Mamy impact. Potrzebujemy wsparcia. No ale słuchawki to podstawa, dobra, kurwa, tak samo, wiesz, bo... Nie dobrze słyszeć. Ach, fuck, zaś mnie z tej strony. Nie słyszałem go, kurna. O jest, widziałem wagi. Ajajaj. Zmusiliśmy ich do ucieczki. Zabić ich wszystkich. Jaką masz czegoś obracania się? Czekaj, teraz ci nie powiem, powiem ci za chwilę. Czułość obracania, czekaj. Ja mam siłonkę. Sterowanie. I tak styka. 8 i 8. Ponosimy poważne straty. No, się zaczęło dla mnie trochę. Kurwa, na respa się wjebali, chuje. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurna. Mogłem to tak fajnie opanować. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Ła, ła, ła. I chuj, we mnie bomba jebnęła, oczywiście, kurwa. Bomb, kurwa, mam szczęście jakieś. O, pierdolę. Przejebiłem znowu. Ostrzał moździerzowy. Wycofać się. Kurna. To jest właśnie to, jak szczyloż nie idzie trafić. Myśliwiec Nie chcę nadlatuje. Kryć się. podostosować. Nie wiem, jak już to mam dostosować, wiesz? Ja ci powiem. Ach. O kurwa, nie wiedziałem. Wybali nas teraz. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Jeb mnie bomba. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Jeb mnie w plecy. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich uzupełnienia. Gaz w powietrzu. Ale jak tam wyszło, kurwa. Wrogi strzelec otworzył ogień. Znaleźć osłonę. Jeb.
No jak napierdala. Ej, zauważyłeś, że on tak nie cały czas szybko biegnie? No, to jest już, jak zdobywasz punkty na dywizji, nie? To z czasem, dostajesz punkty dywizji, nie? To on pierwszy level, drugi level, trzeci level to jest ta szybkość, Aha. ta, wiesz, szybsze przeskakiwanie i tak dalej. Ciężarówka! Chalasz się! Kurwa, jego mać, ej. Ja pierdzielę. Dobra, pora na bara, kurwa. Trzeba z barem to napierdalać. Róg przy ciężarówce! Ach, chuj. Kurna, strzelałek do niego. Pojechali nas. Jednym słowem. Co za ciul. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! Bar to bar jednak, kurwa. Kurna, czemu ja go nie ubił? Natarcie nieudane! Wycofać się do punktu dowodzenia! No wysyłali tam. Dobrze pytali tam. Nie, dla mnie 8 to za dużo jest. 7 to już tak optymalnie, kurwa. A wiem, że ludzie kurwa grają na 12 nawet. Nie ma tam chyba. Jest, kurwa, 14. A co chyba ty jest. mówisz? No stary, kurwa. No, zaraz patrz sobie. zobaczę. Wczoraj sprawdzałem. O, jest Texas, kurwa. Moja ulubiona. Dobra, ustawiam szalone 14. O kurwa. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Może z celownikiem będę mógł latać cały czas. Wiesz, tutaj broń pepeszka? Hmm? Broń pepeszka. No, mam nazywa? nią ustawioną. PPSH. Weź sobie odblokuj ją tam w dywizji. Możesz sobie blokować. Lepszą wersję, nie? I blokuje jeszcze 1000 tych monet, kurwa, 52. 1000 monet, żeby tam kupić, nie? Potem A wiesz, to że jest jakoś tam w lepsza obozie wersja tego, ja? Możesz... Tak, tak. Tam w obozie możesz sobie kupować takie bronie. Czy wykupujesz tam Mhm. pierdoły takie, nie? I potem odblokowujesz takie bronie, odblokowujesz. A to zaraz wejdę do menu, to mi powiesz, gdzie to jest. Muszę to obejrzeć. Dobra. Deadmatch tutaj będę drużynowy! pepeszka. Wyeliminuj drużynę wroga! Mam powiększony magazynek. No hopie, teraz to idzie grać. Misja się rozpoczyna! Pamiętaj o szkoleniu! Nie, 14 nawet dużo jest. No 8, 9, kurwa, to już tak. Przy dziale przeciwlotniczym! O kurwa. Jaki chuj. Kurna. Ci powiem, fajnie to chodzi. Najpierw granat! Ach. No ja pierdolę.
to sobie wyczyłem brać. Nie brać. Wygrywamy walkę! Kurwa, wygrajmy to panowie, wygrajmy to teraz, mapa, kurwa. Statystyki to niszczy normalnie. Tak. Idą tam. Kurna, dobra, za dużo. Lewa burta! Wymanewrowali nas! Ty chuj. Szalupy ratunkowe! Mam jak musimy na resztę wrzucać od razu. Do nich. No powiem ci, 11 zaś jest za mało. To ciekawe, kurwa. Miota tam kurwa padą jak... Jaka kurwa w środku siedzi. Kurde bele. Okno. Tracimy go! Siemanko Marcin, cześć, cześć, witam cię. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Leci! Dopadłem go! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! O kurwa, wysiadłem. Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego... No co jest grane? Kurwa, jakie statystyki, ja pierdolę. Ale kamper w miejscu siedział. Czekaj. Ja sobie muszę nakładka nałożyć. No, Nałóż. dobra. Kajmy są? O fuck. Ruch przykominał! Oj, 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 oj. Ruchy! Idziemy! Pomyśliłem Dzięki. się. Nie wiem, co mi tak słabo idzie. Nacierają przez lewą! Lewa burta! Kurna. Niesamowity strzał! Dostałem! Są na drugim pokładzie! Już jest. Dostał! Cholera! Kurwa jego mać. Ale w środku, one w środku siedzą. Nie idź środkiem. Jakoś kurwa w tył weź. Stronę szalu! Ruch na lewej burcie! Kurwa w plecy. Zwiat szuka celu. Zauważono jednostkę kontrwywiadu wroga. Ach, kuźwa. No, podejść Dupa podejść. blada.
kurna, to mnie z tamtej snajper uwali. Na górze siedzą. Na górze siedzą. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Nie boję się wpływać. Ale jak ja się zacznę wkurwać... No nie dziwiacie się. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Ewakuować się! Kurwa, spierdolę mi. Gdzieś do mnie wali, nie wiem gdzie. No jak ten konia już nie ma. Jaka kurwa w wejściu siedzi stąpiona. Wróg leży! Kurczę. Ja cię kręcę. Wycofać się! Przygotować do kontrataku! Cinizna, kurwa, cinizna. Ale mu headów na niego. Nie wiem co jest grane. Za dobrze mi to nie idzie. Koj. O, moje ręce. Chodźmy. Zmienimy może ekipę. Czy na hardcora wolisz pójść? Nie wiem, najpierw mi powiedz z tą bronią. No dochodź. No to wyciąg mnie. Wyjdź z tego. O. To jest na żołnierzu, nie? No, znaczy no. Ja używam tak. Wejdźmy tam. Znaczy tam w ten kampus cały, jak się nazywa. Wiesz, co chodzi? No. Czekaj. I musimy pójść do tego. Ale nie, tu godą w tym menu jest ta broń. Jaka broń? Coś tu zrobił. No muszę do tego obozu całego, jak się nazywa po polsku. No dobra, zaraz. No spoko. Pojebało mi się. Dobra, jestem. Jaką broń ci No chcesz? mówiłeś ta pepeszka ma jakieś tam inne te, nie? No. To na tą papeczkę wchodzisz, naciśnij na nią, nie? Czekaj tylko. I tam masz różne. I taka będzie żółta, trzecia. Dywizja, jaka ona jest? Trójka. Tyrus, to się czyta. Tyrus jakoś. Masz? Celownik? Nie. Nie, no dobra, naciśnij. A, nie mam tego odblokowanego. No, Papeczki? ale nie, ten wariant Pepe. epicki. Tak, tak. I tu trzecią broń masz, nie? To na ty. Widzisz? Na ty? Jakiś wąż. Kacza zupa. Nie jest. Nie jest. To nad wężem tą. Rozkwit. No. To możesz tą broń odblokować w obozie. Jak w Rozumiesz? obozie? Wejdź w obóz. Chodź, wejdziemy w obóz. Wejdź do obozu A do jakiego obozu? i zrzut tutaj. No tam co wszyscy chodzą, no. A tu. Jak się No. po polsku. I tutaj podchodzisz do No, tej baby i bierzesz collection. No. Po polsku. Jak się nazywa po polsku? kolekcja, no. Czy jak? No, collection. Bierzesz i szukasz PPSH. PPSH. Czekaj. To jest na dole. No ale tu co, muszę kupić te.
Tak, i jak to wszystko No. kupisz, to odblokowujesz to broń. Rozumiesz? Aha. Rozumiesz, o co chodzi. Mi zostało Z chęcią kupić pomogę. ten strój za 8900, to już tylko 1000 mi zostało. Brakuje mi tylko. Z chęcią pomogę. I co to broń blokuje. Czaisz bazę. Zamówienie O kurna. zatwierdzone. Z chęcią pomogę. Zamówienie zatwierdzone. A na przykład A teraz mi braknie miałem tego. farta do tych patch. Mi brakuje teraz ten strój No, kupiłech okej. i grat kulowy i jeszcze tam coś. Aha. Ja trafiłem kilka broni epickich, znaczy heroików. Mogę pochwalić dzisiaj. Na przykład ten Ja M1928, coś nie? muszę zobaczyć, co tu mam więcej podblokowywane. No w chuj mam tych epickich broni tych. Miałem szczęście tych paczek. Naprawdę. Nie mogę narzekać. Aha, i tak to się robi. No, cześć baby. Sam nie wiedziałem, jak to się robi, nie? Że tak się w ogóle robi. O. YouTube mi pomógł. A ten odwet zimowy to co to jest ta kolekcja? To kolekcja zimowa. To była wcześniej. Jak zimowa była zima, ja święta były. To właśnie było tam, że mogłeś w paczkach trafić takie różne rzeczy. Ja trafiłem polski, tam nad polskie stroje masz, nie? Wiesz o tym? No, Ja mam polski narew. Epicką. ja pierdzielę, jakie to cyny. Epicki. To co mam na sobie, to jest czarne, nie? To jest polski strój. W czym mogę panu pomóc? Heroik. Dzień uzupełnień. Heroicki. Narew. Ale jaki czarny strój? No to co ja teraz noszę? O, No. Trafimy w Polsce. Dobra, nagram. Jasne, coś jeszcze, jasne. Czy nie? czekaj, ja sobie u niej ten wykupia coś. Czekają na pana nowe zapasy. Kontrakty. Proszę dalej przesuwać linię frontu. No mega, to za goła kobieta na twoim zdjęciu. Na jakim zdjęciu? No, na tym PlayStation. A co? Ja w ogóle nie wiem. Podobno niedługo wyruszasz. Ej, No, dodali coś Co? nowego. Do tego wcześniej nie Czekaj. było. Że emblematy możesz. Nie ma mowy, kolego. co emblematy? No nie widziałem tego Ale wcześniej. czego? Że emblematy można robić. Emblemat swój można No, zrobić. można, to przecież nie wiem, czy tam śledziłeś Arel. Właśnie zrobił ze zrywu emblemat. Muszę sobie kiedyś też zrobić. Kurwa, też można zrobić. Dobra. Czekaj. Co tu jeszcze jest takiego ciekawego? A u tego majora co tu się robi? Zmieniają się cele misji. Jest pan gotowy na No tego wyzwanie? majora, idziesz do majora, nie? I tam masz to special order. Na samym No. dole, nie? Specjalny order. I tu masz broń do blokowania. Grasz, tylko musisz Masz teraz zagrać inne, 50 ważniejsze meczy i dają ci darmową grę. Darmową broń ci dają. Mhm. I tu też masz kontrakty na skrzynki, na No wszystko. tu mam na skrzynka jeden kontrakt. No a tutaj możesz darmowe broni dostawać, jeśli chciał rozegrać, nie? Okay. Dobra, szukam meczu. Ale Potrzebuję szukam. No, decyzji, spoko. żołnierzu. Walam kilka jeszcze i pospadał. Oj.
obóz! Gdzie jest? Dobra. O Jezu, znowu to. Kurwa. To ze mną jesteś? Ze mną, dobra. Deathmatch drużynowy. Czas pokazać, z Jakoś jakiej wcześniej gliny cię nie chodzę, ulepili. kurwa, teraz tutaj, bo Naprzód zająć pozycję. w środku Nadchodzą dużo wrogowie. kamperów, kurwa, siedzi. Tak. Na górze jest, zaraz ich dojadę. Aj, kurwa, to jego przede mną. Mruknął. Są na mostku! Snajperzy. Czym kurwa siedzą? A, Mamy zaraz ruch się na jadę. górnym pokładzie! Ale środka bieg. Kurwa, nie ma tego wiszonego. O, w środku są. Nie dałacie mi skurwysyn. Ej, ale to psujmy, kurwa. Ja mam jeszcze. Co? Jeszcze raz powiedz. Dostajemy panowie. Kurna, to nie miał trafić. Wchodzą. Dobra. Dobra. O, pięknie, kurwa. Paraforma chyba. Kurczę. A to mapa, Nanek. Abyś się na raz tam rzucił i chuj. Kurna. Dobra. Zwiadowcy są w Lecą powietrzu. Mamy samoloty. widok z góry. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. A jakby to logu? Ale mi to coś słabo idzie. Aj, kurwa, zjebałem to. Mam jakiś bokiem. Gdzieś wali. W drzwiach. Co za Atakuje bomba kutafon. wroga. Kryć się! Koźwa. Weszli. Aj. Co już 40 mają? Jeszcze jeden idzie. Niepotrzebnie wychowałem się. Kurna, u góry są na ten. Z boku wychodzą.
Fuck. Wylaz tam na ten. Kuźwa. Kurna. Ja pierdzielę, nie wiem. Jest duży jak słonia, albo coś do cholery jasnej. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! O ty gnoju. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Ewakuować się! Wycofać się! Odwrót! Odwrót! Nie przejmuj. Ja nie przejmuję się, trochę mnie to denerwuje. Siedem na 14, ja pierdzielę. Kuźwa mać. No ta mapa ciężka jest. Ta mapa jest ciężka, naprawdę. To mapę, wiesz, jak nie masz... Na to mapę wystarczy, aby wejść na respa i mówię ci, nie? Tylko jak ustawię chcę 11, to dla mnie dużo jest 11. No. O, Point the Hawk. To zajebista mapa. Ja też się na początku do gry kupiłem. Tego No. koza, nie? Kurwa, jak się mogą stary wkurwiać. A teraz to już wiesz. Odpuściłem sobie wkurwianie się. Wkurwiam i to wyłączam i tyle. No ale wiesz, musisz grać, grać, grać i grać. Kto tam gra ciekawe jeszcze? Nie wiem. Kijów to nie ma tego koda, nie? Chyba nie, nie. Nie wiem, daj mu zaproszenie, to zobaczymy. Czekaj, szybko co? Zaproś. Będziemy. Ja na przykład zawsze biorę uchwyt, szybkostrzelność i magazynek. Nie wiem jak ty. Naprzód! Zająć pozycję! Wrogowie w drodze! No tak się spoko gra. Kurna. No to lubię nawet. Wow. Przegrywamy tę walkę! Przyłóż się! No nie załatwił, kurwa. Tą mapa. Idź na lewo. Dzięki. Dobra, załatwiłem go. Dominujemy nad nimi! Naciskajcie dalej! Oho. Czekaj, jeszcze jedna rzecz zrobię.
wiem, czy tą mapę lubisz, ale ja tą mapę lubię. Oj, kurwa. Ta mapa jest zabrana na strzelbę. No, na becie grałek tu strzelbą. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienie Potem wroga. zepsuli strzelby i nie szło grać. A teraz właśnie to widzisz strzelby, kurwa, że strzelby tak kurwa koszą. Te strzały te palające. Plecy. kurwa. Tył, tył. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nadciągają wrogie myśliwce, wycofać się! A jebany się wrogu, no. Zwiat w powietrzu, szuka celu. O ty gnoju! Kurwa, i mnie zajebał. No i wygrywamy, kurwa, nie spierdolmy tego. Ten kurwa z pompą lata. Dwa. Oni strzelają zanim ja wejdę. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Wygramy to, panowie, wygramy to. Jedno z granat wyjebał. Plecy, masz plecy, masz plecy. Dobra, dobra, dobra. Dzięki. Aj, nie chcę się. John Cena. Doskonała robota. Ziemia naszych ojców przetrwa. Cześć John Cena, cześć, cześć. Czy te słuchawki mogą być? No, mogą być. W końcu mnie coś nie wyszło. Mogą być i no, na przykład słuchając muzyki, czy jakichś tam nagrań, czy filmu, to jest jakoś, to jest, ale tutaj, przepraszam, ty jak grom, to tak tego za fest tam specjalnie nie słychać. O, skrzyneczki dostałem. O, coś będzie. Emblemat. Co bierzemy? Sainte Marie de Mont. Może. Jakaś francuska mapa chyba, nie? Nie wiem, nie powiem ci. Kto to na razie Hmm? jest? Jakich ten widzów masz?
Dwóch widzów. Jensina chyba jest i jeszcze ktoś. I Marcin. Ma tam się na kole, czy nie? Nie, nie ma chyba. Nie ma. Chyba nie ma. Tutaj się na musimy w ten dom wstawić, w dom. I tutaj w tym domu kurwa siedzieć. Naciskać, Napierdolę zająć Gdzie chcesz do pozycję. domku siedzieć? Kaś ty. No w tym Aha, domu. tak. Naprzód, zająć pozycję! Góra Wrogowie i w dół drodze! góra i dół biegasz kurwa i chuj co masz. Mamy przewagę taktyczną! Strzelajcie dalej! O widzisz, prawda? Tak tylko. Straciliśmy przewagę mapa. ogniową! Kurna, uwidział mnie w tym oknie. Ta broń moja... Ta broń moja jest taka stabilna... Że stabilniejszej broni tu nie ma. W całej grze. Ludzie mają ból dupy kurwa, bo... Ludzie mają ból dupy, bo... To MP40... Broń podlepszyli teraz. Co zrobili z tą bronią? Polepszyli i wiesz... Polepszyli ją teraz. Aha. Kosi. No, Adamek idę do roboty, idę jutro. Na nocka. Na górze siedzi. Co? Na górze siedzi. Mamy przewagę taktyczną! Strzelajcie dalej! Kurwa. Nie spierdolmy tego. Fajnie załatwił. Kubane. Nie utrzymamy się tu! Kurwa granatem dwóch wyjebał. Ja pierdolę, amunicji mi zabrakło. Zmusiliśmy ich do ucieczki! Zabić ich wszystkich! Zdziwiłem się. Dobra. No, przycisnęli nas teraz trochę. Dobra. Jeszcze swoich chłopie. Na schodach siedzą. W domku. Jak coś. Kurna. Zabij go, zabijcie go. Na schodach siedzi. Taki chuj sterowany siedzi, że nic z nim nie zrobimy. Trzeba wam tyłem go wejść.
Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. O kurwa, wyrównali. No sobie dogonią nas. Ponosimy poważne straty. Strzelanek. Tam na górze jest. Po schodach wyszli. Schodami wchodzą, schodami. Mhm. Kurna. Fuck. Najpierw strzelać. No, jeszcze pracuje. John Cena jeszcze pracuje. Nie utrzymamy się tu. Kto tam siedzi w tym ostatnim. Janek, chodź tam. Co? Wytryjnik. Schody. Kurna. Fuck, ty kamperze jebany. Dobra, wywaliłem ich stamtąd. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Teraz ja mam przewagę. Czekam. Ty kamperze jebany. Ty mafiozow jeden. Ty Dawajcie, gnoju, dawajcie. ty. Kurwa, gnoju zasrany. Ja ty. 11 masz, nie to się idzie. Patrz, kurwa, na ziemi leżał. Tylko nie widziałem go. Łamiemy ich opór. Kurwa, po 64 jest. Damy radę? Sześć, sześć. Kurwa, wygrywają. No bo się im dowodzie. O, daliśmy dupę. Teraz już chuj. Porażka. Kurwa. Natarcie nieudane. Wycofać się do punktu dowodzenia. Aj, Przemka, Saletę, czy kojarzę? No kojarzę, no. Co się stało? Nie wiem. W ogóle. John Cena coś mi tu pisze. Osiemnasty, nie było źle. Obejrzy trzeci. A jo? Czemu ja nie dostał? Siedemnasty poziom. Co bierzemy? No nie Gustaw Kanon, tylko kurwa no. Fajne.
Tak, nie dawaj. Ja sobie herbatkę zrobię. No spoko. To co, jak piwko dzisiaj, czy to? Co? Nie, co ty. Dzisiaj spokojnie. Tak na Co? grzecznie? Tak na No, grzecznie? grzecznie. Aha, John Cena To dobrze. pracował 2 dni na dole, kilometr. Powiem ci, to co on tam pracował, to jest śmiech na sali. Ten Saletra. To jest śmiech na sali, to jest wszystko pod publika. Nie wiem, czy to on był, czy ktoś inny, ale Deathmatch jeden z drużynowy. nich, Czas co pokazać, z jakiej gliny cię ulepili. pokazywali ta ciężko robota, Atakuj i zajmij pozycję. to podobno 3 godziny byli i poszli na wyjazd. Kurna. Kurwa, Mhm. czytacie? Ja No, gdzie byłeś? Kurwa. Kontrolujemy bitwę. Kurczę, kurde. Dobra. Wstańcie. Sytuacja się pogarsza. Mhm. Kurwa mać. Nie przebrałem do mapy już. Nie wiem czemu. Biorę dalej. Jako akcja, ja pierdzielę. Nie wiem co jest, kurwa, strzelam wcześniej, celuję dobrze, kurwa, raz mi sobie pierdolę. Lagi może masz. Dobra. Nie, no tak już nie mam, no ale... Ja czuję takie opóźnienia, kurwa. Nie wiem, przez tę imprezę chyba. To nasza chwila chwały. Zauważyłem, że tak Żelastwo nosił? jest. John Cena, poszli to na grupie, zobaczę co on tam robił. Na ekipa z Ryf i to tam obejrzę. One tam przed tobą są. Gdzie oni się do cholery wszyscy podzieli? Gdzieś mają respa. Ej, tam tylko dużo trzech jest. Wyjebało ich? Schowali się gdzieś, kurwa, na nas nie były. Poszli stąd. No wychodzą, gdzie wychodzą. John Cena Nie. Ponosimy straty. 90... No nie no. Ale większość filmików co jest o kopalni to jest pizzna woda. Mhm. Myślisz? Oni nie mogą pokazać tego faktycznie wszystkiego, bo... Jak jest na... No nie, no w sumie tak. Jak jest na serio, bo... Sobie to... No to kurwa za wszystko. No, Już za późno.
tak tej mapy też nie lubię, że nie wiem czemu. Tych dwóch map. A ta mi się podoba. Nie, a ta jest nie jakoś. Nie bardzo. Czekaj. Aj, nie zdążyłem. Plecy. Więc co, oni wygrywają? No. No to jest na moje statystyki, co ja tam strzeliłem, kurwa. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Ty gnoju, ty. Fak, nie umiał w niego trafić. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Jakiś skampiony. To jest stron. Się do środka nie ma. A mnie szpetnie załatwili. Nie mam siły, że na tą pewno. Jebany. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Co to są? O ty kamperze. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Lub znaczem płomieni na polu bitwy! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Czekać. Trochę pogoniliśmy ich. Trochę pogoniliśmy ich. Teraz, żeby to po prostu nie zmaścić. Ale kurwa, wchodzi mi teraz. Nie no kurwa, to dwa nagrywają tylko. Dawajcie, dawajcie. Jednostka zwiadowcza oczekuje rozkazu. Fak. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Ale mi jedno. Zwiat w powietrzu! Dwa nagrywają. Nie ma źle. Okno. Dobra. Lot zwiadowczy zakończony. Kurna.
Jednym. Różnych jest. Taki czas się kończy. Wygrywamy walkę! Bywają. A, wygrali. Cholera jasna. Wycofać się! Przygotować do kontrataku! O, nanek. Kurwa. Co ty gadasz? To ci kurwa nie ma tam nic. Widzisz, udało się. Może broń? Masz kurwa broń bardzo stabilną. Spoko, John Cena, zaraz się zobaczę. Nanek 18, kurwa, to narzekasz. Bo kurwa, że zmienił jak broń, zjebać się. wiesz. No to widzisz. Dostałeś paczuchę, kurwa. O, nareszcie. Ty Nanek, mam jeszcze jedną fajną grę. Jaką? No to mam tylko po angielsku ją. Po polsku byś nie miał. A jako to jest? Dishonored? Dishonored? Jak to się po angielsku mówi? Nie wiem. Dishonored. Pisz sobie Dishonored. Dwójka. Jeszcze miałem problem z logowaniem tego gry. Nie wiem czemu. Co, jeszcze jeden meczyk? Ostatni? No, jak już nie masz chęci, to może na ostatni. No, ostatni sobie zagrom i będę spadł. Spadł, będę uciekał. No, to też fajnie. Ale nie, fajnie się gra dzisiaj, no. No dość tak. Deathmatch drużynowy! Czekaj. Naprzód! Zająć pozycję! Wrogowie w drodze! Szedł, uważajcie, bo przewagę się z tym ogniową. wypnął. Spoko, nas wyjebał wszystkich. Kurna, wiedział, że przyjdę po niego. O, John Cena, ja ci tam potem napiszę. Tak. Pieprzony tłumik. Znaczy tłumik. Z kim mi powolisz? Znaczy... Ale jest. Tyle w nich napierdala mi nic, kurwa. Masakra. Na taką kampę to jest naprawdę chamstwo. Ja pierdzielę. No, John Cena zobaczę, wiesz, skończę live'a i zobaczę. Łamiemy ich opór! Kurna. Nie tak miał lecieć. Gdzie będziesz leciał? Nie, bara bara.
Muszę ich ciężko bronię dojechać, bo... Jep. No to... Coś słabutko idzie. Chyba trzeba tylko... Kuźwa. Jako kamperiada. Nie, tu już kampią. Tu już nie ugramy nic. Świat w powietrzu! Szuka celu! Kurwa, pod plecy mi przyszedł. Nie, kurwa, nie no. Ja wychodzę z tego meczu już, naprawdę. Czemu dobrze idzie? Nie idzie dobrze, kurwa, bo taką kampę strzela, że typ mi, że... Lekko. Ja pierdolę. Kontrwywiad jest w powietrzu! Atakujemy samoloty wroga! W powietrzu! Szuka celów! Zauważono wrogi pakiet wsparcia! Zatrzymaj ich! Zwiadowca oczekuje rozkazu! Świat w powietrzu! Szuka celów! Kontrwywiad jest w powietrzu! Atakujemy samoloty wroga! Świat w powietrzu! Kurna, że ja go nie trafił. Lot zwiadowczy zakończony! Ja pierdzielę. Że ja go nie trafił, no. To nasz dzień! Masakra. Nie prykło mi teraz, kurwa, coś. Dobra, ja będę kończył. No, spoko. Spoko, spoko. Niech się tutaj nas skończy i obejrzę, co tam w paczkach dostałek i... Ile masz paliłko już w tym Co mam? Ile masz już zabójstw? Czekaj, no nie powiem ci. Kaj to się ogląda? To musisz wejść na... kurwa żołnierza. A. Tam gdzie masz bronię. Zabójstw mam 1410, śmierci 2546. Aha. No. Ja mam zabójstw 7800 i śmierci 7600. A, no dużo grałeś. No, to dobra. Kurwa, Gran Turismo sobie zamówiłem, ale wtedy odmówiłem sobie. Wiesz. No ale chyba to jest kurwa kupię. Czekaj, co ja tu mogę Dobra, dobrego to jest. wybrać? Tanich rzeczy.
O, jeszcze jedno. O, trafiłem w strój. Special Harvard. Nie wiem. Dobra. Co jak nie wiesz? Wejdziemy do sztabu? Przeszedłbyś do sztabu? Bo jak wyjdę, to zaś... No jak tam już pójdę. No, Właśnie. co zobaczę te paczki, co tam mi wypadło ciekawego. Ale to masz i tak otwierać, wiesz o tym? Tutaj ja. No. Kurna, zaś ładowanie. O. No i tak to jest, panie. A ja powiem ci, kupiłem pada sobie, ulepszyłem sobie pada ostatnio. To znaczy? No, kilka gumek, kilka styków, wiesz, no, z tyłu na L2, R2. To co tam nie? kupiłeś? Takie pierdolę. Kupiłem sobie gumki, No. takie, do kola takie. Takie tego punktu sobie zrobiłem, nie? Takie są, wysokie są takie. No nie? na analoga, nie? Stary, no, No. na rogi. Ja to różnica naprawdę. Jest duża różnica. W graniu i tak dalej. No nic ciekawego ci nie Mhm. powiedziało, kurwa. To jedna skrzynka i no. Korzystaj, póki tu jesteś, ser. Dobrze chyba czasem zejść z frontu. No. Jest różnica, jest. W reakcji. We wszystkim. No ale każdy mówi co innego, jednemu się podoba, jednemu nie, kurwa, no. No i tyle. No, dobry. Więc ja kończę tego live'a. Dzięki. Jutro może też coś puszcza. Co popykamy coś jeszcze. O tej godzinie to dopiero bych był na miejscu, na robocie. No. Co gadasz? A o tyle kończysz. Różnie wyjeżdżam. To smakuje. Czasem idę na 6 godzin, to gdzieś o 6 rano wyjeżdżam, a czasem przybieram to gdzieś przed 8, po 8, coś takiego. 7:30, różnie, nie? Kurwa, przejebane te nocki. No, trudno. Dobra, nic. Trzymajcie się, cześć, No, narka. No hej.